khazani puitu klainai Kristoni jotota koktei buhuk song phaji singtini March 3 tarik tang salni o salo marbai sija Koktwma kahamni bisingtei kaituni kokno khnawi na lepruana Mark chapter 10 ni verse number 17 ni simi 27 jora Jisho lamrana naifuru borok khoroksa khaisigi bini bwskango yasku sungui kalai phayei hai hini sangkha o hoda kaham gothang tongplaina bagai ang tamo ma khlaithai klai Jishu bono hai hini sangkha nang tamo ungei ano kaham han kaitor simisi kaham tei khoroksa phano kaham krei nang kerong dagi mano sawi mano borokta buthadi buitale boitala ta angdi ta khokdi tatal ta sadi ta phemlokdi buma bukhano sakna nya ta angdi a borok hai hini saka hodakra cherai phangsini simino ang omorok bebak no khai rakhogui phaikha Jishu bono hamjagui nasikha haki hai hini saka nini khlaijangnai tei mungsa se tongshu thangdi nini tongkrei bebak no phalbai a rangno kari rokno rudi hake chukno hawo nini rang khati jagana omok khlaibai khe ani logi faidi oko khnawe a borokni bumukhang sopsa somkha bokha thैjagui thangkha bole snamui ganangla Jishu yang nasigui sagri rokno hai hini saka ganang rok kaituni hawo hapnani bwsukse kutuk sagri rok ako khnawi wana jakha tamokhe Jishu hai hini bosakha Serai sarok kaituni hawo hapnani bwsukse kutuk suci blamtei manggingang hapna se layanaba kaituni hawo ganangrok hapnani asuk laigla aboni bai sagri rok belai wana jagui hake sabo matrangjak naisla hanai sunglaikha Jishu borokno nasigui hai hini saka borok omono khlaimanya phano kaitur khlaimano kaitur jotono khlaimano mo ongkha subrai ni kokothar subrai Jisu Kristo ni mong lobjakthang